dans un tramway. En face de moi, un nègre. C'était un nègre, grand comme un pongo, qui essayait de se faire tout petit sur un banc de tramway. Il essayait d'abandonner sur ce banc crasseux de tramway ses jambes gigantesques et ses mains tremblantes de boxeur affamé. Je peux apprendre le latin, le grec, l'anglais, mais nègre je suis et nègre je me retrouve. Et en écriture, pour moi, c'est l'Afrique fondamentale. Ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité ruée contre la clameur du jour. Ma négritude n'est pas une taie d'eau morte sur l'œil mort de la terre. Ma négritude n'est ni une tour, ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair rouge du sol. Elle plonge dans la chair ardente du ciel. Elle troue l'accablement opaque de sa droite patience. Mais qu'est-ce qui vous étonne? C'est la pensée d'un jeune homme qui arrive en France, qui voit une civilisation et qui pense à la sienne et qui est saisi par l'idée qui n'est pas encore exprimée de la négritude. Je ne suis pas du tout anti-français, c'est même tout le contraire. Je connais l'histoire, je connais la langue, et puis voilà, je suis un petit peuple qui vient des Antilles, où sévit, il faut bien le dire, souvent, l'idée raciale et de la race, et voilà, et je me sens un nègre, un autre nègre que celui que l'on voit couramment dans les rues de Fort-de-France. Je me sens un nègre authentique et je retrouve une Afrique que je ne connais pas.